Sekedar berbagi pengalaman John, bila HP kalian tiba-tiba tidak bisa disentuh jangan langsung dibawa ke counter dulu, karena itu biasa disebabkan karena mesin HP kalian nge-freeze. Coba lakukan hal yang pertama, yaitu reboot paksa dengan menekan tombol power dan volume bawah atau atas secara bersamaan ketika sudah bergetar dan muncul logo lepas kedua tombol tersebut lalu diamkan sampai ke menu. Bila masih tidak bisa disentuh kemungkinan bisa layar LCD yang tiba-tiba rusak dan kalian bisa langsung membawa ke tempat servis HP terdekat. Terima kasih.